Governu liuhusi Ministériu Ensinu Superiór no Kultura sei publika naran estudante sira ne'ebé pasa hodi asesu ba UNTL no IPB iha fulan ne'e. Ministériu Ensinu Superiór no Kultura hahú abertura korresaun boletin ba kandidatu sira ne'ebé atu asesu ba ensinu superiór públiku Universidade Nasionál Timor Lorosa'e no Institutu Politékniku Betano ba tinan akadémika tinan 2025, no rezultadu husi korresaun ne'e sei fó sai antes fulan ida-ne'e remata. Cinco, Ministériu Superiór, hanesan programa tinan-tinan, nia mak responsavel ba asesu ensinu superiór públiku iha estaun rua. Ne'ebé ita sei halo korresaun ba boletin eskolla departamentu, ba estudante sira ne'ebé rejime jerál nian, hanesan ha'u hatete sira iha 12.175 ne'ebé preenxe boletin, ne'ebé Ministériu sei korrije sira-nia hira ne'e eskolla departamentu ida ne'ebé. I kona-ba rejime espesiál, sira iha 1.200 e tal, ne'ebé rejime espesiál ne'ebé tuir ezame, no sira ne'ebé la tuir ezame, maka 188 kandidatus husi rejime espesiál neen. No sira sei hetan asesu, depende vaga ne'ebé disponivel ba kada rejime, ne'e ka? Nune'e mós ba rejime espesiál, sira hili departamentu ida ne'ebé, departamentu ne'e vaga hira, sei dada husi nota aas liu to'o vaga ne'ebé disponivel. Tuir Maria Filomena Lay, ekipa Ministériu Ensinu Superiór sei halo korresaun ba boletin ne'e durante semana rua. Molok ami tun ba halo diseminasaun, ami mós hato'o kedas ba estudante sira katak ita-boot se hakarak tama medisina jerál, ita-boot nia neen tenke iha 50 karik. Ezemplu, ita-boot hakarak tama fakuldade enjeñaria, ita-boot nia neen tenke 47. Entaun, ida-ne'e mak sai hanesan sukat. Ba sira mós hatene sira-nia an katak ha'u sei iha 48, ha'u bele hili, mas se ha'u la iha 48, ha'u lalika hili medisina jerál. Durasaun hatete ona, ita prevee semana rua, no publika iha última semana de janeiro. Estudante ne'ebé partisipa ezame nasionál tinan 2024 husi ensinu sekundáriu jerál hamutuk 23.000 liu, no tékniku vokasionál hamutuk besik 4.000. Ekipa kobertura, GMN.